A blessed morning, kakabsat. Under the page, the Christian's journey, iti history. Idandanon ko, iti kablaw, kada kayo kakailian, kakabsat. Bendisyon iti history, tayo dito nga makita, iti puon o apay nga nagrugi iti adong nga relihiyon. Bendisyon iti history, gapusta, iti pangkitaan tayo, kasat no nga inlablaban dagiti muno na iti pamati. So later on, ada dagiti tiyempo nga i-discuss ko dagiti heroes, iti napalpalapas nga nangitaktakder, iti sao ti Apo. And nurad dumakat, ikukote lang dagiti nga heroes, iti pamati, nung ti kinagpaiso na katlablabanan tayo, iti doctrinal stand at piman. Ada lagi ay kaduan kanyada, kat nakusarda, narejektarda, nabirngasan da nga kulto, heretic, kinkinumpon ipay. So nga napintas nga kitaan tayo nga uray no, kasi tinimwar kanyada, makita tayo nga ilaban na iti pamati da. So nga dakkel nga makarit adu ti maadal tayo iti history. And since inrugi tayo dagiti doctrinal stand ka issues, kalkaro itinapalabas ta inlatag tayo explanasyon da iti reform stand gapusta iso ti dakkel nga issue itata da ito'y reform o da iti kunatin nga Calvinist. Kunada, madi di word nga reform apay niya ti reform yu iti denominasyon yu. Hindi na usap da iti word nga reform nga da ito'y kat ijay thinking iti tataw di kat haan nga jay panagpanpanunot iti tataw. Jay panunot nga reform kat kahit nga saon idi nausar da ito iti dagiti Protestants dagiti padi nga nagtalikod iti Roman Catholic denomination iti panakausar na da ito kat nagpintas iti panakausar na gapusta sarsaritaan na nga agrugita ta, we will go back to the scripture, agsubli kami iti scripture and ini-implementar mi iti sao ti Apo nga iso ti mangtengel iti church. So kahit nang sawan di reformation, when they use the word nga reform, kathaan nga di kung kuna tayo nga kasla di panuta dat katuk na nga marihab or something fishy, that was a beautiful word. Idi tiyempo, idi nusarda. Ngano da dumak at mami-misunderstand, tano kunada, ada kami dito reform stand, kahit na nga sawan, nagsubli kami di scripture. Agsubsubli kami di scripture, ituloy mi agbiag ti scripture, kan ituloy mi itakder ti scripture nga iso ti mangtengel iti biag mi, kan mangtengel iti anak ti Apo kan uray ti kongregasyon na. Iso ti kahit nga sawan di ay. So hanyo kuma, hangkay kuma nga, hanyo kuma nga ipanti panunot nga negative di ay. Iso nga nada dagiti daduma nga kakapsat tayo nga, apay nga, baptist kay lang ako dun, kayo pa lang nga reform. Gapusta they are using the term for the purpose nga kuna tayo nga apaprisaran da lang dagiti imununa nga leaders idi who went back to the scriptures and who stood up for their faith and itatanga tiyempo inagnagan da dijay iti denominasyon da in respect to what these people has done iti napalabas. So nga kunada astamat kada kami ti henerasyon mi, we will allow the scripture to be the rule. Iso ti mangtengel iti pamati mi. Haan nga dagiti sino man nga tao dita, but it is the word of God. Iso nga it was and it is a beautiful word di ko nato nga reform o reformation. Jog sabali lang gamin, no usaran ti daduman, sabali nga dagos ti utak ta iso nga in the use iti reformation, you use that word in the context dagiti tao nga nangitak nang usar iti tiyempo na ken dagiti tattao tatanga panawan nya. Itata ada di issue nga han nga malmalpas nga issue nga kanayon nga agbalbalin nga diskurso ken mang gudgudwa dagiti reformation nga dagiti reformers or dagiti kunatayo nga war on the Calvinist stand. Actually, naadal tayo tinapalabas. Handa pa kahit nga mayaban iti Calvinist. Namgapus lang gamin ti palalo nga panagyaman da. Di ko natin nga palalo nga gratitude da kani Calvin. Dagiti tao nga ada jay France nga mapopersecute. Nagpanda jay Geneva. Na i-timpo iti tuding iti panangipalubos iti Dios. Ni John Calvin iti may isang ministro iti Geneva iti inahakop na dagito
In prinotektara na daytoy dinmawat ti tulong ti government nga dagiti nga timaray refugees. Iti France nga patpatayon da nga tattao ket inakop da isuda ket prinotektaran da isuda di lugar iti Geneva and hating nga mablame. In the gratitude idi nga maparpartida di France itata na akseptar da di Geneva handa nga inbain nga kunada nga da kami ti tattao nga mamati kami nga ni John Calvin ket adipan iti Dios ket hanmi nga ibain nga sumursurot kami iti sursuro na nga ija tiyempo ni John Calvin. He was preaching every day iti sao ti Apo verse by verse nga ti sursuro ni John Calvin that it is really from the scripture. Isu nga haan nga mablame no apay nga ring word jay rimwar di word nga Calvinism because in the gratitude of these people nga naparparti ti pamilya datatan they were embraced the Geneva handa nga ibaga close umikat kayo dito nang inarakop na isuda inaiwanan ti anak da naiwanan ti apo da naprotektaran ti pamilya da and for that reason the ingratitude deta nga naramin ni Calvin nga ministro idi nga reformer narakop na isuda ket dagiti tattao ket inarakop damot isuna in-embrace damot isuna though the first nga years adu iti struggles. But later on, dagiti refugees, kadwan dagiti refugees, isuda iti nang banur kini Calvin, and they call themselves Calvinism. But uray ni John Calvin, madina nga may nagnagan, di dumteng ti tiyempo nga malpas nga mata isuna, ada ti grupo nga may nagnagan kanyada. Namhangko nga mablame, hanting nga mablame dagiti tattao di. Paralo ti ragragsak de, iso nga remord yung word nga Calvinism. So that is a word nga hang enrugi kan kinayakayat. Nga nagpalpalakpak tila payag ni Calvin. So nga kunak nord ide yung na ni Calvin mismo idi tiyempo nga mata isuna kunana dagiti tao dagiti pasurot na kun dagiti right hand na numatayak hanyo nga karkargaan tinagan ko jay pansyan ko tangko kahit nga dumteng iti tiyempo dayawan dan to dagiti tulang ko kun dagiti remains dagiti badok ijay nga ramidan dan tumat nga relics. So that was the warning isu nga ingana data awan ta kinamu no talaga nga dijay tinakay kalian ni John Calvin. Jay Geneva, adaman siguro di pansyon nga nakakarga di nga John Calvin, dahil ti pansyon na. But actually, ti kinagpaiso na yung gana data, handa mo, no dijay ti exact na nakaidulina na ti bangkay ni John Calvin. So, jay ti kat kung maala tayo. Tata, one of the stand nga rimwar, idi tiyempo nga kapupulutan ni John Calvin is jay word nga tulip. Manan, it was not the Calvinist, dagiti followers ni John Calvin, iti nang ipanagan di jay, di doktrina. Yung word nga tulip, it was a name nga rimwat langanan on the side iti Armenians gapusta akusasyon da iti tulip. After, ngaron, gapusta kunada, usigan nyo ti pamati ita mistik kayo, heretic da tatakda yo. Kunada iti dagiti Armenians, so nga rimwar di kunada nga Synod of Dort. Dahito jay meeting ti amin nga papastor jay tiyempo jay England and nag-meeting da kan inusisa damanan amin di doctrinal standa. Ay na nga rin akusasyon nyo. Isurat yun di akusasyon nyo tasagsagay sa plantsaan mi kan kitaan mi no ulbud dahito takdar mi. So nga nabangon jay Synod of Dort. And later on, manong atawon tinapalabas, rimwar jay word nga tulip, gapus jay reklamo nga irireklamo dagiti Armenians. So it was not the Calvinist group who started the word nga tulip. Honestly, uray isuda madida nga inagan, madida nga akseptaran di acronym nga tulip. Gapusta kanya da very deceiving di jay nga word. Mangited confusion dagitang word. Isu nga dagi first nga reform idi handa nga inusar diya taamuda nga ada iti later on mabaling nga create iti double meaning isu nga they never have accepted iti tulip nga stand. So dahito iti issue kung dahito iti kahit kung adalan tayo tasagsag ay saan tayo man dahito nga issue agrugi jay letter T nga kunada rimordi doktrina ti total depravity. Total depravity. Kunak kada kayo tatay, the first
nga panakaipresentan na rito, nga kunada, mamati kayo dito total depravity, dagiti followers, dagiti simursurot iti sursuro ni John Calvin on this stand, nga makakusar, kunadahan maksiptar dito nga word. Gapusta dati double meaning na. Kasla nga rumrumar dito, nga iparparwar ng iti tao kat demonyo nga awan pulos mayat nga narami na. And we are against the positional stand. We believe, kung na dagiti pa, muno na idi, nga ada iti mayat iti tao. We believe nga ada ti marami na nga nasayaat, ti kailyan na, karuba na, dagiti pilantropo nga trabaho nga, tumulong dagiti kailyan da, tumulong dagiti agsakit, ada ijay nature ti tao nga maasik kan mangisakit iti kakailyan kan pada na nga tattao nga makatulong isuna kan ada ti mapanunot na nga pagsayaatan iti umili. Iso nga kunada, haming nga kayat na term nga total depravity. Siguro may mayat jay word nga radical corruption. Nga iti intiraminti, iti biyag, iti tao. Iti sangwanan iti Diyos. Nabuyok iti sangwanan na. Jay, word nga total, imply na nga demonyo iti tao. Imply na nga awan pulos mayat iti tao. Adu ti marami iti tao. Iso nga kunada, we do not like that nga term because ada ti double meaning na. The proper nga word nga masaksiptaran mi kat radical corruption. Diti kunata nga radical nga iti tao. Intiraminti ti panunot iti tao ti sangwanan iti Dios. Naapiktaran, nabuyok da. Naapiktaran da ti basol. Nga adaman ti maramid da nga mayat. Nung ti sangwanan iti Dios, haan nga makayayo. Tagbalin lang nga makayayo iti aramidan iti tao no ada ni Hesus Kristo. Kanya na. Tay ti pangaksiptaran ni Diyos Ama nga mayat iti tao ket ni Hesus Kristo. Isu da iti lablaban dagiti reformers. Isu nga kunada, ada ti maramidan ti tao nga mayat. Nung ti diferensya na lang, daytoy. Dagiti mayat nga dagitoy, haan nga makatulong kanya na ti panakaisalakan. And di Isaiah chapter 64:6, ti arig na di katrapo, dagita nga nasaya, iti sangwanan iti Diyos. Iti sangwanan ni Apo. Diyay ti kunatisaw ti Diyos. Nalawag diyay. May kadua, under diti tulip nga dito, di issue iti free will. Haan nga ibagbaga dagiti reformers nga awanan ti free will iti tao. Mystic di jay. Adalat na jay free will iti tao nga agdesisyon. Ngam di jay lang nabuyok itinakam iti tao no haan pa nga konbiktaran iti Dios ti Santo Espiritu haan na nga awatan iti Dios. Isungor nga Holy Spirit, lukatam ti panunot da apay nga karkararag tayo ti kasjay. Gapusta iti bukod ti tao han na kaya nga maawatan. Iti bukod ti tao han na kaya nga akseptaran iti Dios. Iti bukod nga panunot ti tao itinakam na han na nga kaya nga agsubmitar ken maapresyar dagiti banang iti Dios. Isu nga kararag tayo ti Santo Espiritu. Nga dumawat tayo, ti panagkonbiktan na, panangilawlawag na, illumination, iti panangisuro na, kan mangitot iti putpud nga conversion, kanya na, apay, gapusta iti bukod ti tao, hanang kaya, no kaya na palang, anya palang tiras nga karkararag ka ti panangidalan, kan panagtrabaho ti Santo Espiritu. But we pray, the reformers give emphasis, nawatan da, nga ti pagapuan iti putpudno, nga conversion, kat nagapu iti panagtrabaho iti Santo Espiritu. Awan iti bukod iti tao nga kaya da nga ramiden diay. Ti will iti tao kat aramiden na lang agrebuildi iti Dios. Dijay tinapasamak iti tao. Isung ada jay scripture kunana, you must be born again. Why? John chapter 3, because unless nga may anak kamanan, you cannot see. Why do we need nga may kan iti biyag nga tulungan natin iti Santo Espiritu nga kan natin iti biyag kapusta na tayo iti spiritual nga estado tayo. Adda jay free will tayo nga desisyon, bukod mo nga papanan nga aramidan ni jay, agpasar ijay, anya ti badong tata, ada ti desisyon mo. But when it comes to the spiritual things, dito'y nga natay iti tao. Isu nga Ephesians 2:1, natay tayo iti basol.
we can still have the will to do things that is good, but when it comes to believing the gospel, when it comes di panangawat ka ni Kristo Jesus, natay di free will tayo nga mangawat iti Dios. Isu nga rimwar di John chapter 3 nga you must be born again. Again, except you be born again, you cannot see. Han mo nga makita ti pagarian ti Dios. Han mo makita dagiti banag iti ebanghelyo iti Dios. Unless you are born again, kuna naman ang dijay, you cannot enter, napukaw diya, awan, hamo mabalan nga si kalaan. Tirason mo ape nga maawatam, makita, maawatam kan, mabalam nga awatan, iti ebanghelyo kan, akseptaran ni Kristo Jesus, that it is because of the working power iti Santo Espiritu, ijay kuna tayo nga being born again. Talawag diya. Sa akong kunada pi man, nagiti reformers. Handa ka no mamati nga adati free will ti tao. That's foolishness. Adati free will ti tao. To decide the things nga ibado na, kanan na, papanana, ada kanya na. But when it comes to spiritual things, the Bible says, natay ti tao. Agrugi di tiyempo nga natay ni Adan. That was the time. Amin nga ramidan ti tao. Nawan pa iti Santo Espiritu. Pagano na iti Diyos. Isungar na ko na 1 Corinthians chapter, not kamali, 2 Corinthians chapter 2. It was 1 Corinthians. First Corinthians chapter 2 verse 14. The natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. May isa nga tao nga awan iti Espiritu ti Diyos kananahan pa nga naisalakan. Kuna iti sao ti Diyos. Pag ano na nga awatan nagtiba nagti Espiritu ti Diyos. In his natural free will, awan! Maawatan na kadi, maaprisyan na dagiti banag iti Santo Espiritu, ti Scripture, ti Church, ni Yesu Kristo, iti Dios, may panggap kiti Apo. Pag ano na, kalukwan namin diya. It's just a waste of time. Gapos diya will iti tao. Nuhan pa'y nga tinignay iti Santo Espiritu. Kayat nang agribildi kuno madayo iti Dios. Isong agpakpakasi tayo iti panagtrabaho ti Santo Espiritu. Ta iti tao ti will na to decide and to appreciate spiritual things is dead. They will to choose earthly things, ada, but they will to choose spiritual and to value spiritual things, natay. Suti kong kunara. Dahil iti statement. Dahil iti positional statement dagiti reform. Ngayon ka natatakat, misunderstood. The positional stand iti reform, iti panakatay iti tao is this. Nga ti tao, ada marami na nga mayan. But that righteousness nga maramidan na is compared to rags. Han nga makaisalakan kanya. When it comes iti will, he has the will to do whatever he likes. Diti daga. But concerning spiritual things, it is dead. Without iti panagtrabaho kan panakibiyang ti Santo Espiritu, it is dead. That's why we ask for the Spirit's help of conviction, enlightening, that iti tao awan kanya na diya. Natay. Ti tao.
Romans chapter 3, verse 11, there is none that understandeth. There is none that seeketh after God. They are all gone out of the way. They are all together become unprofitable. There is none that doeth good, no, not one. Kahit nasa one, there is none that doeth good, he is referring iti awan ti maramidan ti tao, iti sangwanan iti Diyos, nga aksiptaran iti Diyos isuna, nga baban iti bukod na. The only reason lang aksiptaran na kay iti Diyos, and is when you are justified, napalintag ka, babaan ti pamati kini Kristo Jesus, and all the giti mayat nga aramid, that it will be acceptable iti sangwanan ni Apo Diyos, on the merit di pamatim kini Kristo, gapus kini Kristo. Total depravity. Oh, may mati word nga radical corruption. And that's the history iti tulip. Nalpas tayo iti letter T. Hoping nangitag panakaw ka na kayo. Sumaruno, the unconditional election. Iso ti sumaruno nga dalan tayo. And madan kunak-kunak ka na kayo, tagiti mo na, they don't like the word nga diay. They don't like the word nga unconditional election. Tagiti first nga leaders who are on the Calvinist stand, Reform stand. We rather like the word God's sovereign choice. So isuti sumaruno. God bless you, kapsat. And hoping nakaadal kayo. May panggap ti history. History. Ikalmanin sen ko tagiti post kon articles diti may nga kadwa. Tsansanan nga istudien, tsansanan nga mon nga no talaga nga anya ti stand iti reform, iti dagiti Calvinist. Tsansanan nga usigen, no anya ti maususan nga materialis tapno technical andak. Kuna na kadi nga I don't like hangko kasapulan dagita Lincoln sin mo. Still, hanak nga value ti statement ko, kulto kayo. Kunak, intod ko lang order nagiti materials nga usaram tapno adan iti resources mo, no kayat mo nga usaram di nga pang technical kan, usaram! Nung kuna na pala nga nga kasapulan, kulto aklata, kunak kanya na, tabud ka. Ada kanya mamin nga chances kun materials, hano pala nga usaram, fool, kinanangdang niya. Huping hantay nga agbaling nga nang. Huping hantay matagbaling nga radical nga ikong-condemn dagiti kakapsat tayo. Agbaling tayo wise. And one way to be wise is to study history, because history is God's story. God bless.